Tere hommikut, armas Paulus. Hea meel on teile tere öelda. Me oleme siin Paide kultuurimajas. Täna oli meie tuuri keskpaik, valivabaduse tuuri keskpaik. Ja me oleme siin koos bändiga, kes on New Yorkis ja kes aitab meid selle tuuri peal jõuda noorte inimesteni hea sõnumiga. Ja hea sõnum on see, mida me jagame koolides ja hea sõnum on see, mida me jagame õhtul kontserdite ajal. Üks asi, mida ma tahaks teile öelda, mis ma olen õppinud selle tuuri jooksul, on see, et kui Jeesus ütles oma jüngritele, et minge ja toitke neid 5000 meest, 5000 inimest, kes seal oli, siis ta mõtles seda, et usaldage mind. Et kui ma ütlen, et minge ja tehke seda, siis ärge mõelge selle peale, kuidas see võimalik on, mis moodi see sünnib. Vaid usaldage Jumalat. Ja see tuur on meil seda õpetanud, et me ei peaks nii palju mõtlema enda tehniliste küsimuste peale, et kuidas mingid asjad jooksevad, vaid me peaksime usaldama Jumalat. Siis me näeme seda, kui suur on tema. Ja selle tuuri jooksul me oleme seda näinud. Ja ma palun, et te paluksite meie pärast ka selle tuuri teise poole jooksul. Et me võiksime hea sõnumiga vabadusest jõuda Eestimaa noorteni. Ja me jätkame teiega kündmist, künname seda pinda, et see, mis hiljem siis sinna külvatakse, et see võiks vilja kanda. Ja suur tänu meid toetamast. Ja vaadake meie videoblogi vali.vabadus.org. Nägimist. Mul on sõber siin New Yorkist. Tood on jälle Eestis ja ta tahab midagi öelda. Tere, tere! I want to say a special hello to Pastor Ago and my good friends, Pastor Hermas and Marge. I just want to say hello to you guys. It's been a long time, but you're all in my heart and I hope to see you this week or next weekend. So, nägemist!